Maux prisonniers de leur fièvre, maux forés, remâchés jusqu'au sang de nos lèvres, maux de passage en leurs atours fêtés, maux incarcérés dans les alcools des nuits sans phare, là où gîte l'orage. Des mots, mais pas de langage, à peine de quoi repriser l'oubli. Elle marche sur des poignards de lune, sur des matins rompus, sur la levée des songes, à même la peau des chemins. Les temps de sable en elle n'ont plus cours. Elle marche vers l'herbage indécis avec au cœur le soutien des brindilles. Une mousse grise ourle ses blessures, douce à la main qui les célèbre. En quête de quelque rémission obscure, elle marche libre hors de sa mort. Collines ourlées d'ajoncs et de fragrances où gît l'intacte beauté du terre. Scansion du clocher dans la lenteur de vivre. Éloge de l'horizon, le jour se distend en sourdes échappées. Le brouillard nidifie dans la rumeur des sources, dessaisit les contours, entre bercement et remous, très lent le bond vers la solitude. À tous les silences que nous ne savons pas, je lègue des chemins distordus, des étreintes anciennes. Merci aux brindilles et aux pierres, aux fantômes qui nous invoquent et aussi à l'océan. Demeure impavide le mystère. Il y aura toujours ce tremblement d'oubli dans la nuit incertaine. L'horizon narrera le même rêve déchiré aux épines de l'aube. Peu importe les augures, tout se tient là, sur le chemin des chansons grises.